Meitei ten eiho Kasubi macha pou, ahilouleh Minai macha ti pou a eiho ho jeh uva hin mi tampi in hiche Meitei te population chungchang a hin thu hin seiyin, tia temna ahin nei u ta lhon ahi. Hiche 7 jail devastation a hi Meitei te ahi, ana thi chai gam u ahi tabou in ahi. Amaho te so sei dungjui a hi mi 2050 bou ana hingdoh uva, hiche a kona hi a population u hi ana thah sem u hin, chule itobang hiuvem ti pa chu halkhat ivet diu dei jeh a hiche hi kahin sem ahi. Tuni lha a hin Meitei te 7 jail devastation, chahi taret khun tah pa tiu thusim a konin kihilna chomcha nei u hite. Ichen khompiu Meitei ho hi mo pol a pol lheh jeng u, jat le nam tamtah khel u, hiche chu iti hung kihal u ham ti chu veu hite. Konkhat chu ahile hiche Bengali missionary ho chilhah ahiuvin, konkhat kit chu ahile apa kihelou tampi alah uva um kit hin, konkhat kit chu ahile hiche choplou chopphai kichom khom uva, Meitei pau tho uva hitia mo hin khom hiuvin, hiche iti hung soh ham ti chu veu hitin, chule tuni lha a isei ding pen u hi ahile, hiche Burma ten gal ana bol khum uva hi itobang dinmun a um uvam, ipi iti a population u hi hitia hi boh hen hun a hung kisem doh a, chubana Meitei kiti hin iti le numei langa hi lungjatna iti amo nei nei u ham ti pa hi athusim u le athisan u chi dan hi halkhat hetna dinga hiche video hi kahin sem ahi. 7 jail devastation thusim mong chu hilou a, eiho dinga lahdoh thei lai kah kah ilahdoh uva ihoulim diu joh chu ahi bou e. Chahi taret khun tah pa 7 jail devastation thusim ngai taute. Amasan hitobang nilhah pha eimusah u Pathen thangvah um hen lang, chule hiche Kuki History Channel ve ho jouse nachung uva kakipana kahin phong e. Tuni lha a isei diu topic hile hin Meitei te 7 jail devastation kiti thusim hi isei nom uvin ahi. Hiche ihin seina diu hi adang ahipoi. Amaho a kona kihildohna inei theina diu, chule amaho toh chengkhom thei ihipouve ti thusim, hiche thusim a kona hi imudoh diu ahijeh a hi kahin khohsah a kahin sei ahi. Hiche Meitei ten chahi taret khun tah pa tiu, 1819 to 1826 kikah a thilsoh chu ahin, hiche kum sagi sunga hi Kol lengte in hiche Meitei te hi gal a hung bol uva, ajo uva, chule atha chimit uva, chule hiche Manipur phaicham jong hi kinungtho lou dinga, hiche Burma lengten aiti a patna lahdan ding ti chu ana tup uva ana bol u chu ahin ahi. Hiche British te ana kikum jal in Manipur Levy kiti chu Cachar langa Meitei lengte Hera Chandra kiti ho, Gambhir Singh kiti hon organize ahin bol uva, avel, vel ijat bang khat ahin bol jou uva hi, hiche Manipur Levy kiti a hi sepai 400, 500 lang ho hung kitol uva, British te toh kitho uva, hiche lah a chu eimite jong ana jao kit nalai u hin, Kuki ho ana jao kit hin, hiche chu Burma te chu ana sat uva, ana jo uva, Treaty of Chandrapur kiti a chu, Kol ten jong, Burmese ten jong, Meitei te chu hiche agam uva thaneina pa chu ana hetpeh uva, chule hiche Meitei lenggam hi Kol te khut noiya umpoi ti chu ana boldoh u chu ahin ahi. Hiche eiho phatna thusim tampipi hi aume. Ahijongle hin, hiche hi isei sei a lou kan tapon, chule Meitei te toh ini umkhom uva, phai sunga ini chenkhom lai uva, keiho hiche chu kahiuve tia ini kidin tete ji sung chu, hiche chu Meitei te chunga thilpha ibol ho aseina dinga aphat akichaina chu ahitan ahi. Ipi kisei jongle kan lou chu ahitan. Chule hiche Meitei te ini kithopi jeh uva hin, Kol ten ahin tha chimit uva, ahingdoh khamkham, eiho gam a ana kisel uva, hiche a jong chu Maharaja Gambhir Singh kiti ho jong chu eimite khu Kaimai kiti tua Jiri langa khu ana kisel a, alenggam ahin lelu jou a hi ipi poetry ahin sem am tile, ipi la ahin sem am tile, Chingna Koina Pansaba, ꯍꯧꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯄꯥꯡꯂꯛꯄ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯁꯅꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛ kiti chu ana semin ahi. Hiche Meitei pao helou ho dinga chu Kaleng gam alai a umin, avel a mol le lhang aumin, hiche mol le lhang a chun thinglhang mite in ei umkol in, asunga chun keima nomsa tah in kacheng e, hiche chu Sana Leibak kiti hiche lai chu ahi ti chu ana sei ahin. Ahinla, hiche amahon tuni geiya hiche thuchih ahi hah le hiche la hi asa jing uvin, aching jing uve, ahijongle chun hiche ana huhdoh chu Kukite, hiche a leng athah chansah u jong chu Kukite ahi chu, amahon not thah thah ma ana bol uva, igam u deichat jeh uva hi lahdohna thei dinga hiche thusim pa hi aha seilou ahi. Tua itile Meitei te hi tuchung gal jenga jong chu itile condoms tamtah tah hin kipoh uva igam uva hung lut u ham tia le hin, mi thi ho chu ivetna le chun, ikaplih ho chu ivetna le chun asakha uva condoms ana um e. Hiche Burma te in Meitei te ana bolna tabang bang uva chu, hiche Meitei te hin eiho Kukite chunga hi abol nom u chu amaho kihilna chu ahi. Hiche WhatsApp ho, Facebook ho a chun Kuki numei ho chun nao ahin nei ding, apa kihelou tampi pi isemdoh diu ahi tia amaho le amahon ana kitil jiu chu ahi. Hiche Burma ten ana bol u chu ahile chun, hiche Meitei pasal jouse ana tuh gambat uva, nahchang sal a lengpa toh anungjui ho, chujongle pasal phep khat chu ana jamdoh uva, adang sese chu ana tuhlih uva, hiche numei jong tha thei thei tha uva, hiche a chu kum 7 sung hi phai sunga hi camp abol uva, hiche muna chu chengden uva, Meitei numei aumcha sunsun chu amahon ana kichenpi u ahin, hiche British te hung pan a, chujongle ahung kikum a, chujongle eimi ho jong ihin kithopi uva, hiche Burma te hin deldoh jou uva chun, Meitei numei hon ahin u cha chu Burma sepai ho chate ngen tabang ana hiuvin. Hiche a hi Meitei te hin alungthim uva kasubi macha ahi hah le ipi ipi ti ho hi asei nom u ahin, chujongle amaho joh hi, eiho ahiuna sese u khu, amaho joh pa kihelou nam mite chu amaho joh ahi bouvin ahi. Tuni geiya amaho toh eiho kikhehna hi hile hin, Meitei khat chun in a ilhunsah a jongle numei toh amaho um thim thei pon, numei chu achuti hisap jeng ahi. Chujongle hiche chahi 8 khuntak pa ahung kichai a hi lengpan jong agamsung uva meithai ngen, meithai ngen aum chu amu phat na hi, aman jong asemang pachong ho koma chu, nangho sanggol a hung lut jouse chu nangho ji hen lang, eima kinaipi phot phot, in lah ma hung lut, ahi hah le compound a hung lut jouse chu vet thei thei a ivet diu, i population u ithah kaltousah diu ahi ti hi ana tup uvin. Hitia ahi tuni geiya Meitei khat in sum 5000 ham, 10000 ham khat ahin san a le jikop ding lele hi alungthim uva ana peng ahi. Hiche Burma te hin ana tu gam lou hen lang le Meitei te population hi sotna explode hi ding ahitan, chujongle eiho ikigin masang uva hi amahon eina suhgam thei u ahi. Ahinla hiche Burma te in ahung tuh gam uva chun eihon eina huhdoh khauvin ahile, eihon lungthim se kikeng hen lang le, hiche Meitei te chu amaho sepai a jong chu ana kipang lou ding, Burma te potdoh jou a jong chu general tampi eimi jong ana um a, chujongle thinglhang mi ho Meitei sepai a chu ana jao a, chujongle eiho lah a Meitei toh kisamkai thei sese chu hitia chu Meitei kisuh jeng chu ahin, chujongle Meitei te hin eimi te hi amaho mi tabang banga ana ngaito uva, ana ngailut uva, hitia a chu phaisung hoa jong idei deina lai uva ana chensah uva, chujongle tun The Jewels of Churachandpur kiti thunop laiya lekha kijih ho chu ivet uva le chun, Luikhai gam ho jong Meitei lengpan hiti khat tin ana pe in, hitin ana hetsah e ti ho leng lekha tampipi chu inei uvin ahi. Hiche Meitei ten ana bol u chu hi a le hin, Kuki te hi phaicham chin chin a hi achen pouva le hin igam u bit ding hi, amaho hi eiho toh kitho thei pen hi tia chu ana lah jeh uva chu hitia chu gam amaho population lhom tah tah a chu ahin jouna ding uva chu duty post tabang, outpost tabang a hi eimi kho le veng haosa len len hi akou lut be uva hitia chu, ajet avei asah lhang a hi tampi ana gollhah u chu ahi. Chujongle tuni nikho a isei nom u chu ahile ipi bol a amahon tuchung gal a hi condom sopi ana kipoh uva mi suhset ding lele itup ham tile Burma ten Meitei te ana bolna bang bang uva chu Meitei ten jong eiho hi bol ding, chule khonung geiya kithoudoh theilou ding, thachai ding, aum jouse jong chu amaho mi so ding, soh le kol a nei ding ti chu ahi. Chule tun Indian dan ho isei uvin, ipeng peng uvin, hicho chu Indian thunei vaihom ho akikum hih a le, government kikum hih a le, hiche gal hi um jong umlou ding ahin, Meitei ten iti gon gong jongle 24 hours sunga chu, nikhat sunga hi asuhthip diu chu ahin. Ahijongle hin Indian government in, hiche BJP government in aphatsah uva eimite thagamna ding hi gal chu ahin bolsah u chu ahin, chule tuni geiya hi athu hi kichai theilou ahin, chule athu hi Indian Parliament a jong asei nom naisai lou ahin, phat chu akilemchang mu uva le Biren in atoh ban pa hi atohsah uva eimite hi ithachai thouthou ding uva hi kipeigo ahi bouvin ahi. Hiche Pathen thahatna vang, Pathen in ahoute, Meitei te hi milim houte ahin, thil houte ahin, eiho Pathen hing ikihou khah jeh uva hi, Meitei te ahin, Kol te ahin, iti gona kigon uva, thil ijat abol vang uva hi, losam sam jeng u hi. Eiho thana dinga manchah ahin poh u, chule thu le la ahin manchah pau hi, isah ma le hin, eiho dinga hin jouna mong mong chu ahipoi. Hijongle hin Pathen hing jing ini kihou jeh uva hi, Pathen eiho langa pan jeh a chu, Meitei te chat theilou ahi bouvin, chule Indian government in tabang plan agona Meitei te mangcha a security force tampi ahin sol a, itha got vang uva hi, langa hi ahung lhun uva le hin amaho chat thei ji lou ahin, Indian security force ho ahin, chule Meitei te ahin, ani nia ichat thei ji lou ahin. Hiche itam ilhom man u, igal hat le hat lou jeh u jong chu ahipoi. Pathen eiho langa pan jeh uva chu, hiche hitabang advantage inei uva, tuni geiya hi hing thei a i um uva, tuni geiya hi Pathen vahchoi thei a i um uva, tuni geiya hi thusim ho seisei thei a i um u ahin, hiche Pathen hing ikihou khah jeh uva hi, tuni nikho hi gal jou ding te ihiu ahi. Hiche Kuki History Channel mangcha a, hiche Seven Jail Devastation kiti thusim chu kahin sei ahin, hiche Burma ten Meitei te ana bolna bang uva chu, Meitei ten jong eiho hi Indian government koma phalna akithum uva, akithim houtohpi uva, thunei vaibol hon. Hita chu Indian meithal police station a um jouse apeh uva, hita hi ithasah got u ahin, ahivang Pathen in hiche hi atintang ahin, chule tuni nikho hi eiho dinga hi state del, Union Territory del sanga hi independent del joh chu eiho dinga bailam joh ahi bouvin, ajeh chu Indian government in Indian dan hi eiho chunga ajang poi, chule eiho that dinga open tah a keiman kana gon hi, keiman kana petdoh hi, tipa jeng jong chu songkul a khum hi a le hin, eihon Indian tricolor flag ikhai lele uva, Jana Gana isah u jong hi, nikhat le thangtom tah a hiche jouse hi abungbul langa ihin tun diu chu ahin, Kol langa isopi ho jong aboi jin, chule Bangladesh a ho jong aboi jin, chule nikhat le Mizoram jong hung boi thei, chule tua eiho boina tabang banga hi, eimi chen neosia hung boi nikho teng chule Pathen houte gam, Kolte, Lai houte a kona kikhindohna khat chu nikhat le um ding ahi tipa hi itahsan diu dei jeh a hiche video hi kahin sem ahi. Achesa gal sunga Pathen in ikithopina ho jong sumil pou hitin, chule ahung lhung ding nikho hi ama panpi thei isona ding uvin, Pathen panpi thei nam hiu tin, chule thenna hinkho mangpuma gal isah hih uva le, hiche jat dangte Laiho ho sanga ichonphat nau anem joh a le, Pathen in eilungset lheh u jongle eiho dinga gimna tampi ilamjot nauva um jing thei ahi. Tunia dingin hichan hin chai tau hite, mangpha tauvin.